Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun husi Timor-Leste iha tersa semana ne'e partisipa iha abertura Simeira ASEAN iha Jakarta, Indonézia. Prezensa Timor-Leste iha simeira ida-ne'e nu'udar membru maibé ho estatutu nu'udar observadór. Iha plenária, Prezidente Repúblika Indonézia Joko Widodo afirma, nasaun membru ASEAN sira presiza sólidu nafatin hodi hasoru dezafiu sira ne'ebé akontese iha nivel rejionál. Serta Yang Mulia Xanana Gusmão, Perdana Menteri Timor Leste. Selamat bergabung, Yang Mulia, di keluarga besar ASEAN. Para pemimpin ASEAN yang saya hormati, semua dari kita menyadari besarnya tantangan dunia saat ini, di mana kunci utama untuk menghadapinya adalah kesatuan dan sentralitas ASEAN. Arah ASEAN jelas menjadi epicentrum of growth, dan saya mengapresiasi dukungan negara anggota ASEAN dalam pembahasan ASEAN Concord keempat. Yang Mulia, ASEAN sebagai bagian dari kawasan Indo-Pasifik juga terus konsisten bekerja keras, baik menggunakan pendekatan inklusif melalui kerja sama Sekretariat ASEAN dengan Sekretariat Pacific Island Forum, PIF, dan Indian Ocean Rim Association, IORA. Kita sebagai para pemimpin ASEAN harus memastikan bahwa kapal ini mampu terus melaju, mampu terus berlayar, dan kita harus menjadi nahkoda di kapal kita sendiri untuk mewujudkan perdamaian, mewujudkan stabilitas, mewujudkan kemakmuran bersama. Iha sorumutu ne'e sei diskute kona-ba dezenvolvimentu no reforsu kooperasaun ASEAN nian ho parseiru sira. Marka prezensa iha simeira ne'e xefe Estadu no xefe governu nasaun 20 resin no sei hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 5 to'o loron 7 fulan ne'e. Adérito Ximenes, GMN.